koumsa. Mo bann ser konpatriot, Morisien, Morisienn ki pe ekout mwa a Lil Moris e inpe atraver lemond, Dokter Anish Perma, kardiolog de Langleter. Apre enn lepok, nou gagn letan fer enn tipe video, be, mo trouve li enn lokazion nou koz lor enn problem ki bien komin. Gagn inpe kestion lor la, se le problem de ipertansion. Ipertansion, otherwise known as high blood pressure, se kwa? Se tou sinpleman, se dan enn dimoun so bann tib dan so lekor, bann arter, sa presion ki disan la, disan la, li bizin sirkile avek enn sertenn presion. Me kan presion la, li res persistently elevated, li res eleve pandan enn sertenn letan, above enn level ki nou dir ki normal, apel sa ipertansion. Alor, hypertension, se persistent elevation of pressure in the blood vessels. Atraver lemond, ipertansion se enn de bann problem pli komin dan tou bann pei, hein, e plito dan bann pei osi developing, li enn de bann problem bien, bien komin. Atraver lemond, nou kapav dir 1 miliar dimoun, bann estimated ki ena ipertansion. E a Moris, dapre bann dernie sondaz ki zot inn fer resaman, ti ena enn papie ti publish, kot zot trouve ki the prevalence de ipertansion, se komie dimoun, kan ou pran enn popilasion, komie dimoun ena ipertansion, dapepre 30, 35%. Vedir, si ou pran 100 dimoun dan enn random population dan Moris, apepre 35 personn ladan pou ena ipertansion. Alor, se enn problem ase konsekan e ki ena so bann konsekans ki nou bizin diskit lor la. Kifer gagn ipertansion, kifer dimoun so tansion for, se laplipar ditan, nou pa tro kone exakteman ki lakoz de sa. Apel sa idiopathic condition, hein, parski nou pa tro kone ki the cause of it. Me nou panse ki li kapav enn combination de dimoun la so bann genetik, so lanvironnman, so fason, so behavior, so bann manze, so bann lifestyle. Me sa ki nou kone, se ki kan enn dimoun vinn pli vie, so risk de ipertansion li ogmante. Si dan ou fami ena enn family history de ipertansion, sa osi li ogmant ou risk de gagn tansion for. Si enn dimoun li bwar boukou lalkol, ouswa li fime boukou, sa osi se bann risk factors. Bann dimoun ki konsom boukou disel dan zot diet, sa li ogmant le risk de zot tansion osi. Ek osi, bann zafer dan lifestyle, se kote zot pwa, plis enn dimoun so pwa for, so body weight, so risk de tansion eleve, li ogmante. Ek souvan defwa, sa bann dimoun la, zot fer mwins exersis, ek nou kone ki kan fer mwins exersis, tansion li ogmante osi. Alor, zot trouve ki pena enn sel koz ki fer enn dimoun so tansion monte. Ordinerman, se enn seri de bann rezon ki akimile, ek samem ki donn dimoun la sa tansion eleve la. Ena enn ti proporsion de bann dimoun, apepre, dizon, 15% dimoun ki mo get dan klinik, kot zot ena bann sertenn kondision medikal ki kapav koz zot tansion. Samem apel sa the secondary hypertension. Vedir dimoun la ena enn lot maladi, ek lot maladi la, li koz so tansion pou monte. Vedir li pa exakteman enn zafer ki li pa kapav trete. Ki bann lezot zafer ankor? Ena bann sertenn problem, par exanp, si enn dimoun ena problem lerin, so tansion kapav monte, si ena problem apne di somey, kouma sleep apnea, sa li kapav monte, si bann dimoun pran sertenn medikaman, par exanp, ena bann medikaman kom bann medikaman kontraseptif, et cetera, ena fwa dan bann madam, li kapav eleve zot tansion osi. Ki bann sintom de ipertansion? Sintom de ipertansion, enn de bann problem de ipertansion, akoz sa apel li the silent killer, kouma zot dir. Kifer? Parski li pa koz otan bann sintom, par exanp, kouma enn heart attack. Li monte dousman, dousman, dimoun la pa gagn bann sintom. Laplipar dimoun, mo kapav dir, pa gagn otan sintom. Amwin tansion la vinn bien eleve. Kan li vinn bien eleve, dimoun kapav gagn bann sintom kouma zot kapav gagn headache, setadir douler dan latet, zot kapav gagn bann problem vizion, zot kapav gagn bann zafer bleeding, dizon zot nene segne, swa la bann nosebleed. Fode tansion la bien monte, me sa li kapav bien apre. Me dousman, dousman, kan li monte la, zot kapav pa gagn okenn sintom. Ek sa, li vinn enn problem lerla. Kifer li inportan pou konn lor tansion? Parski si zot les zot tansion, zot kapav demann mwa kifer bizin tret tansion la. Be si zot pa tret tansion la, ena bann risk de bann problem a long term. Ki bann problem? Premie zafer, se zot leker bizin travay pli dir kont sa tansion la, alor se ena enn risk de heart failure. Ena enn risk de coronary artery disease, samem kot sa bann arter dan leker la koumans gagn bann problem, samem apel sa, sa kapav koz bann heart attack. Kapav gagn bann problem dan brain, dan servel, setadir kapav gagn bann stroke, bann mini stroke, samem bann atake. Ena bann dimoun kapav gagn bann problem lerin, parski zot lerin pa toler sa tansion elve la pou tro boukou letan, li kapav gagn problem lerin, bann chronic kidney disease because of hypertension. Ek osi bann arter dan lizie. Par deryer bann arter dan lizie, kapav gagn bann problem, samem apel sa retinopathy, hypertensive changes, ki kapav koz bann problem dan bann arter dan lizie osi. Alor, kouma zot trouve, li enn problem ki komin, pena boukou sintom, ek si pa tret li, li kapav koz boukou bann lezot konsekans. Alor, nou bizin konpran enn tipe lor la. Kouma zot kone si zot ena ipertansion? Be, sel fason pou kapav mezire, se zot bizin mezir tansion la pou zot kone ki zot tansion ete. Kouma fer sa? Li bien sinp. Boukou dimoun, mo panse, swa zot al dan bann, mo trouve ena boukou bann health fairs, boukou bann zafer ki deroule a Moris sak wikenn. Swa zot mem zot ena enn masinn lamezon, kot zot kapav mezir zot prop tansion, zot met sa cuff la otour zot lame, ek otour zot lebra, sorry, kot zot bicep, ek zot bizin mezir tansion la. Be ena so teknik pou mezir sa. Premie zafer, se ki zot pa bizin mezir li kan zot pe strese, fek galoupe, ouswa pe fer travay lakaz, tousala, non. Zot bizin fer li kan zot fini relax, asize pandan enn 5 minit minimum, minimum 5 minit. Sinon, si zot fer li tro avan, tansion la kapav paret pli elve ki li ete. Alor, zot bizin relax, met masinn la, sa cuff la, met li kot zot lebra, ek zot mezir li. Pez lor masinn la, li pou donn ou de nimero. Enn nimero top number, samem ki apel sa le systolic blood pressure, li kapav 120, 130. Ek bottom number, apel sa diastolic blood pressure, ek sa li kapav, dizon, 70, 80. Ek sa ki mo pou advise mwa, sa ki mo advise mo bann pasian, se pa rely lor enn sel reading. Sa ki mwa mo advise, zot anvi mem konn lor ipertansion, zot mezir zot blood pressure gramatin kan zot fek leve, de fwa, zot mezir li enn kou, atann enn de minit, mezir li enn deziem kou, fer zot zafer lazourne, tou zot travay e tou. Tanto, avan al dormi, remezir li enn kou, 2 minit break, second reading. Lerla zot pran, zot gard enn diary, enn diary de, ou kapav mezir tansion la pandan enn minimum de 3 zour, be ordinerman 5 zour, 7 zour, li better. E lerla ki zot pe gete, se enn average de zot bann readings. Bann average. Alor, lakestion obvious, se ki normal? Kan zot al get enn, ke si zot pe mezir zot tansion lamezon, dan zot lakaz, zot tansion on average, kan zot pran tou zot reading, zot gete koumadir apepre ki laplipar reading ete, li bizin anba, la top number la, li bizin 135 ou mwins. Ek bottom number bizin 85 ou mwins. Savedir your blood pressure at home, maximum, ordinerman, li bizin 135 lor 85, apepre. Si li lao sa, ena enn gran posibilite ki ou ena problem tansion. Kifer nou advise dimoun check lamezon olie al check kot dokter? Zot bizin check kot dokter osi, wi. Samem ki apel sa the office blood pressure, office blood pressure. Me office blood pressure, so problem ki nou recognize over the years, se ki boukou dimoun kan al kot medsin, zot gagn traka. Zot strese, zot anxious. Alor sa tansion, anxiety la, sa stres la, mem fer zot tansion monte. E ki ena enn risk ki zot al gagn enn diagnosis de ipertansion kan zot pena tansion. Alor, si ena enn suspicion, kan enn kou al kot dokter, dizon ou tansion li plis ki 140 lor 90, ou bizin mezir li lakaz pandan at least 5 zour par la pou kone vremem si ou ena problem tansion. Lot fason zot kapav fer li, si zot pena sa masinn la, ena enn lot masinn ki ena osi, se zot kapav met, ena bann 24 hour blood pressure monitor. Zot ale fer blood pressure monitor, se enn, parey kouma enn normal blood pressure monitor, be selman zot les li for the whole day. Vedir lazourne antie, li pou res ek ou la. Lerla li pou mezir tansion la apepre enn 20 fwa, dizon, lazourne, enn 10 fwa aswar kan zot pe dormi, ek li pou donn enn average otomatik de, dan enn zourne, ou tansion, kouma li ete throughout 24 hours. Kouma mo ti pe dir koumansman, sa, kan ou mezir de fwa la, ou gagn gramatin ek tanto, sa la ou pou gagn li 24 hours. Me sa de fwa la si, li more than enough. Si ou kapav fer sa, samem li more than enough. Me vwala, se sa enn summary de ipertansion. Bann mesaz kle, se ipertansion li bien komin. 35% dimoun dan Moris ena tansion eleve. Laplipar dimoun, nou pa kone kifer zot ena, be se enn combination de bann risk factors. Si laplipar dimoun pena sintom, si pa tret tansion, kapav gagn problem leker, problem atake, lerin, lizie. Ek mo'nn explik zot kouma check zot tansion ek bann masinn. Key number, se check de fwa par zour, de reading de fwa par zour pandan 5 zour ou 7 zour. Ek zot maximum lakaz, so average, li bizin 135 sur 85. Ok? Si li above sa, ena enn gran posibilite ki ou ena problem tansion. Me pou sa video la, nou kit li la mem. Dan la prosenn video, nou koz enn tipe lor si enn dimoun ena tansion, ki bann tes nou bizin fer, e ki bann tretman. Ek, as usual, si ena kik kestion, avoy mwa an mesaz, mo pou sey reponn zot. Ek si ou trouv video la useful, mo espere trouv li useful, like, share, follow Healthy Mauritius. Et à bientôt.